Enggo, enggo seh. Enggo teguna pengarapen balik. Pengarapen tadi dari. Oke, tadi orang si mereka dulu. Masuk membantah. Yesus menurut kebenaran. Arah kuasa ngomong, arah kuasa Bapa, bebas. Baik. Jadi, mulai kata lain dia. Adina si idah i bas Pustaka Si Badia. Janah ikaitken i bas bahan invokasionta i bas kitab Heber. I je ikataken jelas memang, ndai kuri-kuriken panditanta. Kalak si ngalomken Tuhan Jesus e turah kiniteken man bana nandangi Tuhan Jesus e, arah kiniteken e turah pengarapen kalak. Jadi, dakam pengarapen si mate si turah bas kita e. Adina tujun Jesus reh ku doni enda, labo kepeken mereken kemalemen ate ukur kuta nggeluh, tapi pe kenca kita mate pagi, la atena kita sirang ras Ia. Em karya keselamaten si ibaba Tuhan Jesus e reh Ia ku doni enda. Jadi, ya kau, adina seumpamana la mate Tuhan Jesus e, pengarapenta nandangi karya keselamaten kenca kematen e, kematen e, la sialoken. Jadi, luar biasa kal tuhu-tuhu bentuk kekelengen Tuhan e, maka reh Ia ku doni, labo hanya mereken kemalemen ate tukung kita nggeluh, tapi kenca kita mate pe, la lit si banci nirangken kita ras Ia. Em karya keselamaten. E maka pengarapen si bage, katawari e, segedang-gedang geluhta. Adi nina